Sun. Sun. Sun.
Father. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders to your miraculous image. In these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall be occupied our words. Only you shall they speak our sufferings, that we may endure them. For your sake, we beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, handle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish that you wish, because you wish, as you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger and gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever. Amen. In heaven. Amen. Amen. Supplication to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Graciously, supplication to Santo Niño. Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, prosperities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always in spite our weakness, faults, and shortcomings and every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and shall be opened to you. We beseech you to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart and in work and word, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern whom you do solidity establish in our love, to Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened on our prayers, and grant us the grace that for which we ardently implore you. Take from us all the unbearable affliction and despair, for your sacred infancy's sake. Hear our prayers, and send us the consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Amang makakamahan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipudigdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nag-antabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong nilalang.
Dai minasabotan as sinautoban sa imong kabutan at amanon an ginaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuok ang bulkan na sinibapang manatural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagod nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrogaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo San kami. Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngarang ka nama, pati ng aki, pating kang Espiritu Santo. Amen. Matukaw mo na po. Ngunyan na hapon, kafiestahan, kan pagbunyag, nin kagurangnan. Isabay niya to sa misang ini, ang mga minasunod na intensyones.
Pasasalamat ni Alicia Somarino, ni Andrea Marie Diago, ni Jeffrey Adan, kan Maranyo family, for safe delivery of baby by Eric Nieves and family, for passing the nursing exam of Maria Arlene Naranjo by Engineer and Mrs. Arnold Naranjo and family. Special na intention for healing of Zoe Hyacinth by Giovanni Apparente, sa kaumawan kan mahal na poong Nazareno by Anonymous, for safe delivery by Ethan Avisado and family, to pass the board exam by John Paul Alvarez. Asin man sa mga minasunod na kalag, Annalyn by Bel Ranyola, Nestor by Audrey De Ocaresa, Gary by Batong family, Estelito Sr. by Mr. and Mrs. Jaime Sabalboro, Restituto by Mercy Dado Capitulo and family, Jose by Pinero family, Roberto and Joy by Majen Rio Valdez and family, Abelardo Jr. by Nathan, David by Engineer and Mrs. Arnold Naranto and family, Esperanza by Mones family, Junicia and All Souls by Ramon Antibola, Glenn Joseph by Arimada family, Nicanor by Decano and Perez family, All Souls by Shirley Buntarde, Emma by Alberto and Gina Daef and family, asin man sa gabos na kalag sa purgatorio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Diya Kristiyano, masiring sa Belen, huli na mundagnan sa tuyang gabilang, hilingan umboy, hati kalangitan, matsaka mo magsambat sa satong kakurangan, matsaka mo magsambat sa satong kakurangan. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagulang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Marhay na hapon man po. Ako untan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumbisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuris, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapapayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa kabos ng Elesasin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin baka patawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay dadaing kasagkoran. Amen. Kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka. Kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga tawong marhayan buot, inuomaw mika, rinorokyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, huligan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos sa ading lagiton, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako an sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kay raki kami. Tay kasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan uruka lang kaw Jesucristo,
kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhana sinding kasakoran, solemneng pinahayag mo si Kristo, aki mong namumutan, na binunyagan sa salog kan Hordan, mantang huminilig sa iya an Espiritu Santo. Warasan an sa imong pagampon sa kakian mo, na binago kan tubig asin Espiritu Santo, tanganing padago sindang magdanay sa imong pagkamarahayon. Huli kay Jesucristo ang kagurang niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gambos para sa liturhiya kan tataramon. Himateon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Uya ang sakuyang surugoon. Inampun ko siya ang sakuyang pinili, siya ang nawiwilihan kan sakuyang kalag. Itinao ko sa iya ang sakong espiritu, nganing makatao siya nin tunay na katanosan sa mga banwaan. Dai siya nagkukurahaw, an sa iyang tingog dai nadadangog sa mga tinampo. Dai niya binabari ang ronot na kawayan. Dai niya pinaparong ang mitsa na nagkikimat-kimat. Maimbod na itinataon niya ang tunay na katanosan. Dai siya nag-aalang-alang. Dai siya mapadaog sagkod na ang tunay na katanosan, ikapamugtak sa daga, huli taan mga kapuruhan, nagahalat kan sa iyang tugon. Ako ang kagurangnan, ika inapod ko na maglingkod sa katanosan. Ika dinara ko sa kamot, ika inataman ko. Ika ginibo kong tipan nin banwaan, asin liwanag kang katawohan. Sa pagmuklat kan mata kan mga buta, sa pagligtas kan mga bihag, asin kan mga yaon sa kadikloman nin mga bilangguan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Bendisyonin kagurangnan, itataonin kagurangnan sa saiyang banwaan. Bendisyoning katanungan, itataoning kagurangnan sa iyang banwaan. Mga aki nin Diyos, magdolot kamo sa kagurangnan. Magdolot nin kamurawayan, asin kaumawan. Pag umawon nindo an sa iyang ngaran, sambahon nindo an kagurangnan. Bendisyonin kataninongan, itataoning kagurangnan sa iyang banwaan. Ang tingog nin kagurangnan nasa ibabaw kan mga tubig. Ang kagurangnan nasa ibabaw nin mahiwas na mga tubig. Ang tingog nin kagurangnan makapangyarihan, mamurawayon ang tingog nin kagurangnan. Bendisyoning kataninongan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Ang Diyos nin kamurawayan minapahiling, asin sa iyang simbahan gabos minasabi pag umawon. An kagurangnan nagtutukaw sa ibabaw kan baha, an kagurangnan magahade sagkod paman. Bendisyoning kataninongan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Himateo niya to, anikaduang babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Si Pedro nagtaram sa mga tao na nagkakatiripon duman sa harong ni Cornelio. Katotoohan na sa kuyang nanodan, iyo na ang Diyos dainin pinapalain, kundi inaako niya ang gabos na may pagkatakot sa Diyos asin nagigibo nin matanos. Ipinadara nin Diyos ang sa iyang tataramon sa mga aki nin Israel. Ipinaghulit sa inda ang marhay na bareta nin katuninongan na hatod ni Hesukristo kagurangnan nin gabos. Kamu gabos nakadangog dapit kan mga nangyari duman sa Judea. Dapit kay Jesus na taga Nazaret, asin kung paano siya nagpuon sa Galilea, pakatapos paghulit ni Juan manungod sa bunyag. An Espiritu asin an kapangyarihan ilinahid sa iya nin Diyos,
Asin hulita ang Diyos yaon sa iya, naglibot siya sa paggibo nin mga karahayan, asin sa pagpaomay kan mga pinapasakitan kang demonyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Magmamareta nato sa tuya, kan mga anghel na sa langit ka na, namundag naman niya na sa tong paratubos, na si Kristo sa tong nagurangnan. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Hali sa Galilea, si Jesus nagduman sa Jordan asin nagpamidbid ki Juan tanganing bunyagan. Si Juan habo na magbunyag sa iya si nagsabi, "Ika mapabunyag sako, bakong ika kundi ako ang nagkakaipo na bunyagan mo." Si Jesus nagsimbag, "Bayain na iyan. An kaipuhan ngunyan iyo na sa tuyang mautob an kabutan nin Diyos." Kaya naghawas sa tubig, tulos nabuksan ng langit as inahiling ang Espiritu ng Diyos na huminilig siring sa salampati asin tuminugdon sa iya. Nadangog ang sarong tingog na hali sa langit, ini ang sakuyang namumutan na aki, yaon sa iya ang sakuyang kaugmahan. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray marhay na hapon sa Indogabos mga tugang. Marhay na hapon man po. Ang sa tuyang kapiestahan ngunyan ining pagbunyag sa satuyang kagurangnan iyo ang nagtatapos sa satuyang Christmas season. Asin iyo man ini ang minapuon kan sa tuyang ordinaryong panahon. So sa aga, ordinaryong panahon na Tuesday of the first week of ordinary time. Ining kapiestahan na ini sarong transition hali duman sa hidden life ni Jesucristo pasiring duman sa iyang public ministry. Asin kung maririparo nindo, ining kapiestahan na ini, yaon man giraray sutono or tingog, kan selebrasyon niya to kan Epifania kasuhapon. Ninhuli taan pagbunyag kay Jesucristo, saro man na manifestasyon, saro man na pagpahiling, sarong pag-announce, kan pagka-Diyos ni Jesucristo, enot sa iyang mga parasunod, asin man duman sa mga disipulo ni Juan Bautista. Siguro pinaka-enot mga tugang kinakaipuhan naklaraduhon niya to na day man nangangaipo si Jesucristo din pagbunyag, lalong-lalo na kan bunyag ni Juan Bautista. Because St. John the Baptist was baptizing as a call to and a sign of interior repentance. Si Jesucristo day man kay puan magbakli, tawara man siyang kasalan. But nonetheless, Jesus comes to John the Baptist. Kaya baga sa enot nag-resist si Juan Bautista, bako ngaya akong dapat na magbunyag sa imo, kundi ikaan dapat na magbunyag sa kuya. So nyata ta nagresibi nin pagbunyag an sa tuyang kagurangnan. Igwang tulong rason. Enot sa pag-akseptar kan pagbunyag ni Juan Bautista,
Gari baga pinaga-affirm, no, pinagpapatutuuhan ni Jesucristo ang gabos na pinagsabi, ang gabos na pinagtaram, ang gabos na pronouncement ni Juan Bautista kan sa iyang role bilang nagpre-preparar kandalan ni Jesucristo neyo ang Mesiyas. Asin saro man na preparasyon para sa bagong panahon kan makabagong grasya. So kung hilingon niya to ang pagbunyag kay Jesucristo, gari baga tulay, it acts as a bridge between the Old Testament prophets, na kung saan si Juan Bautista ang pinakaultimo, asin man subagong tipan, na yun ang unyan ang makabagong panahon, kan grasya asin katotohan. Pangadua mga tugang, sinasabi na kan si Jesucristo nagresibi kan tubig kan bunyag. Actually, he was not baptized by the waters, but rather his baptism, Jesus' baptism, was one in which all the created waters, gabos na tubig sa kinaban, were in a sense baptized. Bako si Jesucristo ang binunyagan, kundi si Jesucristo ang nagbunyag sa tubig kan bilog na simbahan or bilog na kinaban, tanganing iyuman ini ang maging source kan kaligtasan kan mga masunod na Kristiyano. Asin pangatulo, ining pagbunyag kay Jesucristo na nasabi na niya ito kasubago sarong Epifania. It was a moment of manifestation. Duman baga sa pagbutwa niya sa tubig sa Jordan, sabi ni San Mateo, nabuksan ngaya sulangit, asin su Espiritu Santo nagtugdon sa iya, siring sa salampati. Asin man igwang nadangog na boses hali sa kalangitan na uyaan sa kuyang namumuta na aki, uyaan sa kuyang padangat. So this manifestation of the sonship and divinity of Jesus really took place in a physical, audible, visible form na itong mga yaon duman na presente, nahiling ninda, nadangog ninda, naaraman ninda. And without question, that Jesus is indeed was the Son of the Father. Ining pagbunyag kay Jesucristo daa sarong paagi kan Ama na pag-introduce sa iyang aki, asin man sumisyon kan sa iyang aki sa kinaban. Ining selebrasyon niya to kan kapiestahan kan pagbunyag ni Jesucristo, bako sa natangani na girumdumon ang sayang pagbunyag. Bako sana na matawan kita nin rason na girumdumon an event sa buhay kan sa tuyang kagurangnan. Kundi saro man ining magayon na pagpagirumdom sa bunyag na sa tuyang inako kan kita mga aki pa. So magayon na haputon ng sa tuyang sadiri, narumduman tapadaw ang pagbunyag na naresibing niyato. Pinagseselebrar man daw niyato ang sa tuyang bunyag, siring sa pagselebrar niyato kaining pagbunyag sa tuyang kagurangnan, ngunya na sa iyang kapiestahan. O baka, day maray niyato natatawan in importansya. Anong petsa, anong oras kita binunyagan? Kung masimbagan niya to, magayon. Kabut sabihon, pinagpapaalagan ta itong pinakaenot na sakramento na sa tuyang inako. Gabos kita ng mga Kristiyano, kinakaipuhan na girumdumon ining pagbunyag sa tuya. Lalong-lalo na sa promesa na ginibon niya to sa paagikan sa tuyang mga magurang asin mga ninong asininang.
Magayon ining ginumdumon, lalong-lalo na pagpanahon kang Easter. Easter Sunday, baga nagbabago kita kad sa tuyang panuga. Asin ngunyan, kaining selebrasyon niya to, kan pagbunyag, kan sa tuyang kagurangnan. An pagirumdum niya to, kan bunyag na sa tuyang inako, bako tangani na marubdum man ta sana, kung ano ang sa tuyang pinagpromesahan, kundi pagpagirumdum ini sa tuya, na padanayon, na padaguson, ang buhay na pinag-iyuhan niya to, kan kita binunyagan. Because baptism is not the end of the journey. Baptism is not the pinnacle or pinakataas kan sa tuyang pagbaklay bilang mga Kristiyano, kundi ang pagbunyag, ang sa tuyang naresibing pagbunyag, iyo ang kapinuunan kan sa tuyang buhay in which we have begun a new path of life and existence. Sa paaginin pagdedikar niya to sa mahal na Diyos kan sa tuyang buhay. So as we begin this liturgical season of ordinary time sa aga, lugod maging extraordinaryo ining pagkakataon na kung sain ang balaog asin grasya kan mahal na Diyos magdanay sa tuya arual daw. Amen. Magatang kita sa altar ng Diyos, ngunit kita, panamahon ta siya, ang bilog na buhay, idusay sa iya, ang bilog na buhay, idusay sa iya. Sa tong idusay, ang sa tong buhay, ang Diyos na nitaho, ulit sa tuya, mabarog na kita, pag umahon ta siya, ang bilog na buhay, idusay sa iya, ang bilog na buhay, idusay sa iya. Magpamibi ko mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kamawan asin kamurawayan kang sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurang na nakuhan mga atang nadarakan pagpahayag kan sa imong aking namumutan, tanganingan pagdulot kan mga paratubod mo, maging siring sa sakripisyo niya, na sa pagkaherak nagmawot, nalinigan ang mga kasalan kan kinaban. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanakonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Ilitaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Dadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na din kasagkoran. Na sa mga makangalas na misteryo, pinahayag mo sa Hordan ang bagong tubig nin bunyag, tanganing huli kan tingog na nadahugikan sa langit, tinubod nan sa imong tataramon nag-eerok sa katawuhan. Asin huli kan espiritu na naghilig siring sa lampati, namidbid si Kristong surugoon mo, nalinalahidan kan olyo nin kaugmahan, dangan sinubol sa paghulit kan marhay na bareta sa mga dukha. Kaya kaiba kan mga virtudes sa kalangitan,
Padagos kami nagseselebrar sa imo sa daga, kan kadakulaan mo, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan ni kanangadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon, kansay mong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, nagpasaluib sa god sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, idi pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ipinaparetanya mo ang pagkabuhay mo, liwa, ipinapahayag, sagod na ikamot ako. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan dinapay nin buhay asin kalis tin kaligtasan. Nagpapasalamat kami, ta pinapagkanigubo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na manggadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagoran, mag-oma wasin magpamuraway sa imo siringman, huli sa imong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sinpinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon ka sa langit, pamanaloon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang but mo sa daga aning siring sa langit, ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Hudita sa imo ang kahadaan na sinang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katoninongan itinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kunen pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabuktan, ika na nabubuhay sa nagahade, sa kapanakonan kan mga panakon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Pero ang Diyos na nagpapara ng mga kasalan kang kinaban, kairaki kami. Kordero kang Diyos na nagpapara ng mga kasalan kang kinaban, kairaki kami. Kordero kang Diyos na nagpapara ng mga kasalan, Mga tugang uyaan kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mangkasalan kan kinaban, palada namang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana silang sa kung kalag, maoomay. Kan hawak kasi dugo ni Kristo, sakot sa buhay dahil kasagoran namin. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Isinumulta ka na
Mamibig kita. Kagurangnan kaming nabasog kan banal na atang, mapakumbabang naghahagad kan sa imong pagkaherak, tanganing may bod na naghihinanyog sa imong bugtong na aki, kami tunay na po doon na sinmagin mga aki mo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. One day to the silence has given a pledge, said it to us, O beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Savior Santo Niño, when you scepter guard our people, oh hail the King forever. Filipinas is your kingdom. Savior Santo Niño, in your hands the world finds its rest. Proclaim truth and justice, bring to men your peace and love. Good evening. Good evening po.